Sebaliknya seperti diletakkan satu di lima dan sebagainya. Lalu Rasulullah SAW masih lagi bersabar dan memohon agar mereka diberi hidayah dan petunjuk. Rasulullah SAW dan para sahabatnya berkorban menggunakan tanah air yang tercinta, yaitu lebih Makkah, dan terus berhijrah ke Madinah semata-mata hanya untuk membina kekuatan Islam sekalipun di bumi yang jauh lagi asing dalam tempat yang tertinggal. Kita sedang mengajar mereka. Sebelum berhijrah ke Madinah, lalu golongan kafir Quraisy cuba mengepung dan anak membunuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan sehingga terlepas dari perbuatan jahat mereka ingin membunuh Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak berapa lama dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Madinah beberapa sisi peperangan untuk mempertahankan Islam berlaku di sana. Antaranya adalah peperangan yang pertama itu peperangan Badar yang dikatakan Badar Kubra, dan seterusnya peperangan ini adalah lambang jihad dan pengorbanan Nabi yang mulia, pengorbanan tertinggi yang adalah sahabat Nabi beserta dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mereka dimuliakan. Namun dengan keimanan dan keyakinan yang tinggi, walaupun dalam keadaan seperti itu masih ada tinggi, akhirnya umat Islam memperoleh kemenangan. Akhirnya dari pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka yang dimuliakan. Satu lagi adalah peperangan Badar. Setelah wajahnya seorang pengorbanan harta, jiwa dan raga dan juga tenaga yang dipasarkan oleh Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan sahabat-sahabat yang lain. Dengan menginfakkan sebarang besar harta mereka untuk membiayai jihad peperangan yang berbeda Islam. Ada terlalu banyak dari peperangan yang lain yang menggambarkan pengorbanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya mempertahankan akidah dan Islam yang seharusnya dengan itu kita di hati dan saat dan ketika. Sesuai yang dimuliakan. Semangat inilah yang telah percaya mengangkat Islam sebagai suatu cara hidup yang luar ditunjuk selama lebih 1400 tahun lalu. Mereka selalu berkorban yang dengan harta dan jiwa mereka semata-mata demi Allah, demi Rasul. Bagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Hujurat ayat 15 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladziina aamanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humul shadiqun. Ya, maksudnya kata Allah, sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman adalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasul-Nya. Kemudian mereka terus percaya dengan tidak ragu-ragu lagi. Serta mereka berdoa dengan harta penuh dan jiwa mereka kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka itulah kata Allah orang-orang yang benar, yakni pengakuan imannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka yang bertauhid daripada sejarah yang telah diukir dan diberitakan atau disebutkan tadi, sudah menjelaskan kepada kita Islam itu hadir, Islam itu wujud daripada pengorbanan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW sendiri dan para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga saat ini pesan daripada keimanan mereka telah terjatuh dalam hati kita umat Islam yang ada di atas zaman ini. Dan mereka dapat Allah yang justru memahami pada ini, menyuruh pada diri sendiri dan terusnya pada teman sahabat yang mengakhiri pengorbanan itu. Maka kita sebagai umat Islam seharusnya kita berkorban, kita berjihad mempertahankan agama Allah, mempertahankan Islam, mempertahankan akidah Islam di dalam diri kita. Dan terusnya pertahankan akidah tersebut di dalam keluarga kita. Terusnya dalam masyarakat kita
dan terusnya di dalam negeri dan negara kita terus berdunia. Amin. Apabila kita berjalan pada hal ini, sekiranya musuh-musuh Islam itu dan menjatuhkan Islam, kita wajib mempertahankan. Itulah kepercayaan Islam. Itulah perjuangan Islam. Itulah manusia yang kita sedang mempertahankan agama Islam. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam mempertahankan agama Islam ada yang ditunda, ada yang ditunda sebab kesusahan, ada yang ditunda disebabkan negara-negara yang dipimpin oleh pemimpin yang rakus dan sebagainya. Ada yang ditunda disebabkan diri mereka tidak yakin dengan ilmu dan sebagainya. Oleh demikian, tuan-tuan, pada hari ini menghayati hakikat pengorbanan, maka kita bermula pada diri kita kukuhkan bagaimana kepada Allah. Pertama itu pengorbanan yang awal. Yang kedua, sebenarnya kita dah kukuh iman kita yang kepada Allah. Kita lihat kiranya sahabat-sahabat kita yang lain, kita tentang pengorbanan yang susah, kita cuba memperhatikan. Yang harus kita beri kepada mereka. Sama ada kita dalam bentuk kalau bulan-bulan hari ini, jadi kita akan berdekat sabar, korban lembu, kambing dan sebagainya, kita cuba lakukan amalan tersebut. Buatlah sekadar laku kita, janganlah tinggalkan amalan itu. Kerana amalan ini adalah sunnah yang baik, yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana yang disebutkan lagi oleh Nabi Muhammad SAW. Siapa yang melakukan ibadah korban, bagi mereka sebelum Allah sampai ke bumi, lalu Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa mereka. Keampunan ini tidak dapat kita hayati. Kadang-kadang bagaimana akal pikiran kita yang tidak cukup dengan ini. Sekiranya ditakdirkan kita mati di saat kita buat korban ini, seperti mana yang disebut dalam hadis Nabi, diberi ampunan. Lalu dari korbanan yang kita lakukan sedikit hanya sekadar kepada seringnya digantikan oleh Allah dengan kita meninggal ini dengan keampunan. Tidak ada itu yang kita harapkan hajatkan dari Allah. Keampunan terlalu oleh demikian sekiranya tuan-tuan ada kemampuan, ya tak kemampuan secara lepas terlalu ini. Katanya adalah cari orang-orang suci, cari orang-orang terdekat, fungsi dan kekuatan ayat al-Quran ini supaya kita sama-sama menghayati sahabat-sahabat kita yang memerlukan, yang berpimpinan dan seluruh dapatkan dan sebagainya. Cuma kita lakukan, tetapi kalau berlaku di dunia karena Allah, insyaAllah dengan rahmat dan keampunan. Dan mari kita sekalian, terusnya kita cuba menghayati hidup kita, apakah kita hidup pada hari ini, kita telah buat perkembangan yang baik untuk Islam, untuk keluarga, dalam laksanakan agama, dalam laksanakan ibadah dan sebagainya. Sekiranya terpulang tuan-tuan, bukan masuk pulang pada hidup oleh Allah. Masih ada lagi hidup korban. Kita kembali kepada Allah, lakukan perkembangan yang terbaik, carilah ilmu secukupnya. Kita akan kita faham betul diri kita adalah untuk Allah. Sampai kepada itu insyaAllah, maka pengorbanan kita sampai ke tahap pengusaha yang benar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Infiru kifasan wa istiqalan wa jalibu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dzalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kata Allah, berilah pergilah kamu ramai-ramai itu bersenang pada jalan Allah. Sama ada dengan keadaan ringan ataupun dengan keadaan berat, yaitu sama ada dalam keadaan susah ataupun dalam keadaan berat, bersemangat ataupun tidak semangat, dan berlihatlah dengan harga benar dan semua kamu pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala untuk membela Islam. Jika demikian, kata Allah, amalan baik pada kamu ikut kamu mengetahui. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal dhikril hakim. Wa taqabbal minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Amin. Amin.
والإخوان وفقنا برحمتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين وإن الله يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. لا يعاقب من الأمر sebenarnya sudah memperkali jadi ketika bulan Ramadan ada beberapa fadilah yang perlu kita sama-sama maksudkan dipersilakan kalau tidak mampu maka buat yang kesadaran kemampuan di mana fadilah yang antaranya akan dan 9 sudah dia masuk dan kita paham 8 dan 9 bekerja sudah kami berhubungan dan tidak mengerjakan ibadah haji berpuasa dalam bulan minggu dan jalan-jalan kalau kita buat ibadah kepada Allah tentu dalam Allah itu akan beri ganjarannya. Lalu ganjaran tersebut disebut dalam hadis Rasulullah SAW yaitu keampunan dosa 2 tahun sama ada tahun yang lepas dan tahun yang akan datang. Dan yang kedua malam ataupun hari-hari Zulhijjah ataupun hari-hari dikaitkan dengan hari 11, 12 dan 13 itu maka hari itu disunahkan kita hidupkan dengan takbir. Takbir pada setiap solat sama ada solat itu solat fardu ataupun solat sunat. Maka kita takbir mengaku-aku dan mengesahkan Allah. Mudah-mudahan dengan takbir yang kita lakukan di sini keimanan kita sama dengan orang-orang yang begitu bersebat haji dan juga pahala kita insyaAllah akan mudah-mudahan kita juga berpeluang seperti orang-orang yang beribadah haji secara khusus berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di Baitullah Al-Haram. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وارض اللهم عن أصحابه وصحابه رضوان الله أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويرفع الحاجات. اللهم إنا نسألك نتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك الأعظم أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ لسانك الصمدانية جلالك ملائكة المعظم سلطة الأمر سلطة الشرق بإدريشة الحج إذا أمركم سلطة من عبد العزيز الحج. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ومن كل كفرة والمنافقين ودمر أعداء الدين. اللهم اصلح إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم اصلح إخواننا المسلمين والمجاهدين في العراق. اللهم اصلح إخواننا المسلمين والمجاهدين في لبنان. اللهم اصلح إخواننا المسلمين والمجاهدين في أفغانستان. اللهم اصلح إخواننا المسلمين والمجاهدين في كل مكان وكل زمان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم تشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يغفر لكم الله الصلاة والله يعلم ما تصنعون. لا تجد الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر